Hey guys, may buntag. Nagkakapuyan kami guys. Nagtutuklod kami ng simento. Ayun oh, ayun, yung simento. Yun. Kauban namin oh. Pugi, si Libres. Doon naman namin kasama guys oh. Eh, hindi makita. Mga invisible. Yan oh, yan. Kaway pre, kaway pre. Andiyan na si Kilo Katoy. Pre! Sibol! Yan ang trabaho namin guys. Andiyan na sa ibabaw. Hello mga guys. Guys, oh, Mahirapan namin yung nagalisod. nagre-relax kami guys kasi Nagalisod. nagkakapuyan kami. Oh, matapos namin naghakot ng anong simento. Balas. Nagaandam naman kami para unya. Nang mamasahin. Ayan, ayan guys, oh. Ayan guys. Yung may balas at bato. Oh, yeah guys, amo na haluin. Yan guys, oh, kasama ko guys, oh, mga pogi. Oh. Si Libres yan at si Majimbo. Yan si Yan si Tagalog. Tagalog. Bawang itlog. Mamaya guys, mag-welding yan si Majimbo guys. Mag-welding yan ang welder namin guys dito guys, oh. Malaki. Oh, malaki ang itlog. Pre, pre. Yan guys, oh, yan. Weldingan niya guys, oh. Sa itlog. Guys, oh. Doon guys, oh, andon. Doon. Tapos maghalo. Magsasaka naman kami ng masa. Padulong sa ibabaw. At yung dalawa namin kasama yun guys, oh. Matanda. Pero malakas pa guys. Malakas pa. Yan guys, oh. Yan guys, oh. Yan guys, oh. Pre, kaway pre.